Bueno, ¿qué tal a todos? Les voy a mostrar hoy el problema que tuve con este lavarropas, que es un Dreamgold de 8 kilos. Es un lavarropas de carga superior. Este lavarropas hacía un ruidito, ¿no? Hacía como que se enganchaba o que tocaba algo. Yo acabo de sacar, bueno, el tornillo este que tiene la cabeza hexagonal, que creo que debe ser de 14, me parece, no sé, porque es una llave francesa. Bueno, lo saco, ¿no? Y esto, aunque no parezca, tiene este pequeñísimo juego. No sé si llega a ver. Muy, pero muy poquito de juego. Pero ese poquito de juego, cuando el lavarropas empieza a trabajar y levanta las 1000 revoluciones, o las 800 o las 900 que uno le pone al lavarropas, hace un ruido bárbaro. O sea, terrible el ruido que hace. Voy a sacar esta polea y voy a mostrarle la diferencia que hay. Esto yo hago así con la mano, sale sin ningún tipo de esfuerzo. Bueno, lo voy a traer un poquito más de cerca. Ahí está. Esa es la polea. Ahí como que tiene como está golpeada, no sé, un golpe. Pero bueno, tiene un poquitito de juego. Vamos a sacar esta. Y acá tengo la nueva. Estoy en un lugar bastante chiquito y bastante incómodo para hacer el video, pero no quería dejar de perder la oportunidad. Impecable, nueva, 0 kilómetros. Costó un montón para conseguirla, pero bueno, apareció. Y van a ver cómo cuesta. Deberían no costar nada, pero al ser nueva, ahí lo ponemos en su lugar, lo centramos un cachito y ahí ya cuesta para meterlo, ya cuesta. Entonces esto hay que golpearlo un poquitito, lo vamos a golpear un poquito y después le voy a poner ahí yo estoy intentando hacerle un poco de juego para que entre, pero cuesta un montón, cuesta mucho. Al ser nuevo, bueno, esto va a quedar, cuando le ponga la tuerca, clavadísimo. Y después lo que tengo que hacerle a este lavarropas es el viejo y famoso y conocidísimo cambio de amortiguadores. Así que cuando esté haciendo la otra parte, voy a hacer otro video para mostrarles cómo lo voy a hacer yo. No cómo se hace, sino cómo lo voy a hacer yo. Así que espero que les haya servido el video. Un abrazo para todos.